Pasian itna le itna Pasian kilamdang hi maw? Leitungah mi tampite in ah itna kinei thei in ah, mi minthang milian tampi takte in ah itna kinei thei in, ahi hang itna Pasian cih pen khat bek om hi. Halleluiah. Tua itna Pasian i neih manin ah ei bangzah tan hampha i hiam, ute naute? Tua ahih manin tua Pasian in hong itna pen, grammar dan gen leng nidang in ah itna, tua itna le a kimang paisuak, itna paisuak, a kang thei lo itna a nei vanglian Pasian nei kha ahih manin ah hampha mahmah hi hang. Amen. Amen. Halleluiah. Topa hoih hi. Tuni in ah i maikhuatte hoih i sa deuh hiam guai, a gin dan. A mailam pan ging khol lo ahi ve. Tua ciang kong hot teta sawm leh khial khatin ka za damdam ang pau dih hing. Ya, sanggampa Thawngno khutbetna tawh muak zaw dih ni ei, lungdam mahmah hang ei. Thawngno na din, a na tunna pan nong ding zo pak diam? Lungdam hang ei. Covid ma hong pai pen tu-in hong pai kikna hi na. Hong pai kik ciang Pa Thawngno khawng hi tuak hi maw. Amen. Mopawi sapna ngah, sapna lai na ngah uh leh na pai hamtang un aw. Lungdam hang ei. ZCA khawmpi ciang ahi zongin ah, i biakinn thakah sound system te aman hong huh in ah hong set up sak ding manin ah lungdam khol mahmah hang. Zomi sungah sound engineer kitawm mahmah in tua sungah en hih bangin amah tawh kithei kha Pa Mang San le Pa Pa Thangte i, a pano i tapa hi maw. Tua in ah lungdam mahmah hang ei. Angtang mahmah hang ei. Hai le, ute naute, tuni in ah i zakzaksa Johan lian 3 neu 16 i vekpi in simkhawm ni maw, Zolai tawh, naute na Manglai tawh hong lak uh en ah. Pasian in leitung mite hong it mahmah ahih manin a Tapa neihsun a hong lungdam hang. Screen ah ready hia? For God so loved the world. Pasian in leitung hong it mahmah ahih manin, that he gave his only begotten Son. Amah i Tapa neihsun hong pia in ah, whoever believes in him, tua a Tapa a um mi khempeuhte in ah should not perish, kisia lo in ah, but have eternal life, nuntak tawntungna ngah ding. Amen. Amen. I neu tunga i zakzaksa. Ka neu tung in ah, Pi Dawta Sia Kai No in ah, Kawl hun neih tung in ah, ngin nei lopi in hong ding vat in ah, Kawl pau a hong vik lian in ah, Piancil a lian 1 a neu 1. Tua ciangah lawmte khat mah in zong Late nambat 1, tang 1na ci-in ah hong vik leuleu in ah, khat in vik leuleu in ah, Sin Johan, Khrih wan cian ci pen Khrih yan cian ci-in ah, khan ci tong kha nge se chau ci-in ah, hih teng thum a ngah lo om nawn sam kei ni mah tawh. Piancil a lian 1 a neu 1, Late nambat 1 tang 1na, Johan a lian 3 neu 16. Hih teng pen Khristian khat i hih nak leh i theih loh a phamawh. Version tuamtuam thu khat ci ni. Sia Kai No in ah, ka ba u ciang khan ci tit a nge tit. A sa a u nai phaya ta khen di. Kong ken ne mi ci ku pha khen dawm u i ci. Na se mahmah maw. Tunung zin lai ka cih leh, pau nang na ciamteh lai maw. Pil si cia ci. Te naute, i neu tungah i zakzak thu mah hi in ah, i neu tungah Pasian kammal, den a i gen mah bang Khristian khat di buang in ah, khat in ah, i hihna tawh hih tua teng i theih loh phamawh in. Ahi zong sim kikkek leng in ah, Pasian hopihna thak, a thak a thakin kimu hi. Amen. Halleluiah. Halleluiah. I biak Pasian minthang tawntung ta hen. A ging lo deuh maw ne, ci khat. Vangpi hong na na lawp lo dan hi. Lungdam hi, thank you. Hong itna kam gen zaw hi lo. I khutte lamto ni, i khutte lamto ni. Hong itna kam gen zaw hi lo. Jesu in kei hong itna, in keima hong itna. I mitte si dih ni, i mitte si dih ni. Khatvei lai, hong itna kam gen zaw hi lo. Hong itna kam gen zaw hi. Jesu hong itna lungngai kawmin i khutte lamin a phatna la sa ziahziah ni sanggam. Na kam gen zaw hi lo. Jesu keima hong itna kam a gen zaw hi lo. Na khut uh na khia kik un. Naute na i phone na en kei un a, iPad zong na en kei un a. Ei, nupi papi nungak tangvalte in zong i group tuamtuam a Viber khawng na khah kei leu cin. Pawlkhatte in ah, ui, tuni sawm a khat piak ding mangngilh cin ah, kikhop laitak zel khak vat mah tawh. Tua ken mu kai ciang kei zong en kai ve. Kei ve ya, media te tawh pongman a mah tawh. Thukin khat peuh om kha hiam ci ka phone en in. Kei ve hong maisak mai un a. Tu pen media nak zaw mahmah hi. Ute naute, itna i cih pen thuk mahmah hi. Khatna love. Pasian hong itna. Itna Pasian i cih pen thuk mahmah, thuk mahmah. Greek ten a nam thum a na koih ve, khatna eros ci, nihna philo ci, thumna agape ci. Agape cih pen, khuano kam taktak ci leh agape ci. Mangpau sak le na hi lo, Greek pau na hi agape maw. Agape. Kawlte na itna nam thum na nei na bang hia? 1500 pa mitta, tua ciang bang? 530, 528 pa mitta. A tawpna bang? Tu nai lo ma mi lo mitta. Hi sai ve. Ananda mitta. Nam thum na nei hi. Tuate zong i gen ding tam mahmah. Johan a lian 3 neu 16 pen nung kuma Pasian hong hopihna le tu kuma hong hopihna hong kibang lo hi. Tua nai cih dan mah in ah Piancil a lian 1 neu 1 Pasian hong hopihna, nidang hong hopihna le i sim kik ciang hopihna zong kibang lo hi. Hih sungah itna. Ok, itna, itna thu pen cik mahmah hi. Upna, lawpna, itna pen. Tua teng thum lakah upna le lawpna i cih pen Jesu hong pai ciang hi in ah, Jesu hong pai khit tak ciang a cian a ding itna. Itna pen a bei thei lo, a kip tawntung itna. Bang hang hiam cih leh Pasian in hong itna cih pen amah mah pen itna Pasian ahih man a bei thei lo hi mawk ve, ute naute. Nambat khatna i ngaihsut ding tua le itna. Does God loves me? Does God love me? Pasian in kei hong it hiam? I lungngai kha ngei hiam? Khat veivei i haksa tak ciang maw, Pasian in kei hong it mah hiam ci-in kilungngai kha hi. I lungkhamna tuamtuam, i ngaihsutna tuamtuam, haksatna tuamtuam. Na khat peuhpeuh a senpi loh ciang ahi zong, nupa kal innkuan sung haksatna, i gam vai, gam nihna, gam thumna vai tuamtuam, kim le pau vai, vai tuamtuam i ngaihsut ciangin Pasian kei hong it mah hiam ci ngaihsun hi. Te naute, Piancil pan khil ngetnget ni. Adam le Eve hangin a mawhna leitungah hong lut tak ciangin ah, nidangah a phawk lo zum theihna hong om tak ciangin ah, Pasian in maw, a zum sel nading uh zong a guan Pasian hi vo. Midang hi peuhmah lo. A zum selna nangawn uh hong selsak a guan, hong sik, Jehovah Jireh. Bangzah tan itna nei hiam Pasian pen? Hong sik Pasian hi. Te naute, tua ahih manin Pasian pen hong it mahmah. Hih singgah na nek uh leh na si ding uh hi ci-in ah, ahi zongin ah i si pah hiam, i mangpang pah hiam, mang lo hiam? Amah itna pen bei thei lo, bei thei lo. Kimang paisuak. Nungkal a i cell group a i kikup mah tawh, a bei thei lo Pasian hehpihna leh, ama hong itna a paisuak, a kizom paisuak i cih. Piancil a kipan a hong itna pen tun zong hong it lai. Hong it paisuak. Kilamdang lo, zani tuni a tawntung a kikhel ngei lo itna tawh kidim Pasian. Te naute, hih thu mah lungngaingai kik leng, lungngaingai kik leng, nisim a i tuahkhak thu, tu laitak nasep i senpi pak lohna, tu laitak i lamet banga innkuanpihte vai uh senpi pak lohna, tu laitak natna satna tuak in ah dam i kisak phamel lohnate zong i tuahkhak thute. Te naute, tu laitak i vai khat peuhpeuh hong senpi pak lo ciang, tu kim teng bang zi nei thak hon khat om kei ve mah tawh. I lupiu zite zong Facebook ah hong ten leh hot semsem mawk in. Ei nupi papite bang ki-en ngam lo. Omte pen. Na sia mahmah mawk e. I biakinn mun thak a, tangthakuanna live ka khah leh Pa Thang Bawi in, "Oh, mopawi kik hiam?" ci a. Mopawi om leuleu hiam, saphial nge ci. Thei loh kal a zong mopawi nih bang kizom vat maw. Mai Sani ni ciang mopawi lungdam kohna ci leuleu maw. Pa Mun Sang in bel 2025 bel mopawi kum ci le hoih inteh ci sa. I te le thubulphuh bah khel nuam hi, ama thu bang hi lo maw. Huai, lungdam ngiat hang ei, lungdam ngiat hang ei. Pasian ngihna i tia ding kicing ngitngiat i pawlpi sungah zong dam hi hang. Cidam tek Topa na damna hong pia. Lungsim lam, pumpi lam, kha lam khang toto hi hang, ute naute. Topa in a hun zuina khanlawhna hong pia in lungdam mahmah hi hang, ute naute. Topa itna hang bek mah hi. Kei a kipan kuamah kicing zo lo hi hang. Ei puakkhop om hi. Lungkhamna tawmta om kha ding hi. Tua ahih manin na haksatna khawng mi tung khawng gengen lo ding. Mi tung khawng gengen lo ding. A zenzen hong kigen khak ahih leh tua pen thunget tenpi ahih manin ah, nang lungkimuai tak hi-in ah, na hih theih zah in ah lungsim takpi tawh thu ngetsak in ah, mundang ah puak lo ding. Tua hong thupi mahmah hi. A hih thei mah, a hih thei leh privacy i cih pawlkhat, ei nupa, ei innkuan bek i theih ding pawlkhatte pen genkhiat se kul lo. Te naute, tu laitak na thuak haksatna maw, Pasian hong it, na thuak haksatna sang Pasian hong itna lianzaw hi. Tua itna pen nidang a itna hi a, tu laitak itna hi a, mailam ah zong a kizom paisuak ding itna hi. For God so loved the world. Love cih pen bel past tense ahi ve. L-O-V-E-D. Past tense hi napi in a nuai ah a zom a en leh, whoever believes in him cih pen present tense tawh zom leuleu ahi ve. Should not perish. Ci ciang a hong piang lai ding thu, future tense danin hong gelh leuleu inah, but have eternal life ci zong future tense. Hih sentence, hih word khat sungah pen past tense, present tense, future tense nam thum kigelh hi. Tua mah bangin ah lei le van a kibawl cil a kipan a Pasian pen itna Pasian hi inah, aman itna mah tawh a bawlsa leitung mite hong it inah, tun zong hong it in, Calvary singlamteh tungah zong itna tak tawh ama sep dingte hong zo inah, ute naute, van thak le lei thak a tawntunga, a tawntunga ama itna kizom paisuak hi. Tua ahih manin leitung haksatna tuamtuamte hangin ah Pasian hong itna pen khat veivei en, does God love me? Pasian kei hong it mah hiam? Pasian kei hong it mah hiam? Bang dia ka lawmte daupai? Bang dia mi a singgah sai, mi a susi sai, sel kahkah ke, mi a an sai, mi mawtaw hawlte daupai mah ve, bang dia kei daupai lo ka hiam? Mi pawlkhatte tua ci, tua ci mah tawh a nai thau khang, kei a khang lo. Mi pawlkhat a nasepna daupai, za bang khang, kei a pai lo, kei a tua ci lo. Mi pawlkhatte a pasal in it citak a it, aktui dawp a dawm, kei a pa pen tua ci lo, hong hap lala. Numeite na nuam lo keu no. Papite a kihona khat hong gen dih kei. Na zite phone na ho peuhmah uh leh speaker hon sa ho lo dih ci. Speaker hi hon leh kikhial thei ci. Numeite, nupite pen a heh mahmah laitak ho kha leng pen, hello hi lo, bang a, bang thukin om a ci thei lai. Bang vai om a ci thei. Vai, Mangkang ngam a om ve ang hi na. Hani hong kici hiau hiau ve ni a. Pa Kap Tawi bel, hani pen bel, zang nai lo hiam, zang khin hiam khat i vak hi na. Sia Tung Pa bel, hani, hani ci a kihahau ci na. Tua zong bel hem kei zel mah tawh. Te naute, i nupa kal ah innkuan sung om a i puak khop ding ciang om hi. Itna pen mihingte in a hih theih ciangin a kisin in a kihanciam thei hi. Kihanciam thei. Na pasal tungah na kamsiam na zat ding pen pasal dangte khem, pasal dangte tungah na zat ding sangin a hanciam zaw ve. Midang tungah kamsiam na zat daldal bangin a na zi tungah, na pasal tungah, na tate tung zang sa lecin maw, nang a pen na innkuan sungah na nupa kal itna lamlam hi ve tawh. Tua sangin a hamphatna zaw, tua sang a thupi zaw khat zong om kei. ZCC Columbus pawlpite pen ei le ei zong kiphawk lo kha ding hi hang, ahi zongin a mi in live khawngah a nget tak ciang, ahi kei lo kikhop uh ciang, i puansilh nikten mahmah zong, i kiho dan mahmah zong, khat le khat kimaingap hong kisa in hong ki-eng mahmah hi. A kisam kiukiau khat om lai. Kamsiam hanciam dih hi hang. Kamsiam. Lengla nei ciang hopih dih hi hang. Lengla nei ciang hopih. Ei teng bel kimaingap mahmah. Guhdawk phial mah kici ziahziah in maw. Ahi hang lengla khat om le en a gulmu bang a ki-en ngeungeu hi na. Kihopih lo kha. Inn lamah kici dan ka sungpa na phiat lo hong kawm in a, a na in a pia lo ci dan a mah tawh. Hopih dan khial kha leng ci na en hopih lo zel kha maw. Tua khat hanciam lai ding. Tua mah innkuan sungah itna lam ni, ute naute, hanciam dih hi hang. Vantung gam malep innkuan sungah itna lam dih hi hang. Tua le mihingte sungah itna om hia leh, itna i nei zo hia, i lam zo dia? Kilam zo lo hi. Kilam zo peuhmah lo hi. Ahi zongin ah leitung vantungah itna taktak a lam zo pen a nungta Pasian khat bek hi, ute naute. Tua Pasian hong itna in ah a tawntunga a tawntung a kibang ngitnget, a kizom paisuak itna hi. Tuni-in nang le kei in ah koi bang koi bangin ah lunghiangin, koi bangin ah hang tomtom tawh i lunghian hangin ah i lunghiang phial zongin, te naute, Pasian in maw nang le kei hong it hi. God loves you and me. Pasian nang le kei hong it hi cih pen bangmah bangmah lunghian nading om lo hi, lunghian nading om lo hi. Tua ahih manin ah hih upna, i upsa hi, i sansa hi, i neihsa hi, i muansa hi. Leitung na tomtomte hangin a khahsuah peuhmah kei ni uh, te naute. Pasian in leitung mite hong it mahmah hi. For God so loved the world. Pasian in leitung mite hong it mahmah cih pen maw, hih itna hih ciang bek tawh hih Lai Siangtho tang bekbek zong maw, lungngai kikkik o, lungngai kikkik o. Nidang a na tel sangin ah a thuk zaw a zai zong Topa'n hong telsak ding hi. So why? Bang hangin maw? Why does God love me? Bang hang Pasian kei hong it hiam? Denin ah i gen masak, Pasian in nang le kei hong it mahmah hi. Tun bang hang Pasian in nang le kei hong it hiam? I naute i tate bang pen thu khat ci leng, why? Kamsawl leng, why me? Ci. Pau ken ci leng, why? An ne ding ci leng, why mah ci ci lai. Dawn hak mahmah hi. Hih pan a khangte zong maw, na heh kei un ah, no teng mah muan le suan teng vive na uh ciang maw, Bible study bang pia leng, why hi lian ahi ve. Tun a nasia mahmah, tu kha bei ciangah combine cell group biakinn a nei ding ve. Tua lai i thulu ding pen free will, predestination. Maw, free will or predestination. Khangthakte buaipih a buai. Nupi papite zong buai mahmah kha ding hiam? Teel theihna, teel theihna le Pasian i sehsa bang hiam kilamdanna? Hih kikalah en koi banga pom thei ding cih tua. Hehpihna tawh Friday ni nungah cell group biakinn ah combine ding hangah tua sungah nek le dawn a pia nuamte zong tun kitangko khol ta hi maw? Amen. Te naute, Pasian hong itna pen ngaihsunsun leng, ngaihsunsun leng. Okay, ei le kikim a kidong ding ni. Pasian bang hang kei hong it hiam? Pawlkhatte in ama lim le mel sun hong bawl hi ven, hong it mah lo dia. Ama sisan khempeuh luangsak in ah, i mawhna tang dingin ah sihna hong thuak in hong it mah lo dia. I gen ding tam mahmah in te. I mawhnate pulak in ama kiangah zuan i ciang hong it mah lo dia. Mi masa Adam bawl in ah limtak i musak in, a ihmut kal a nakgu khat laksak in ah, numei bawl in ah, leitung a bawlnate khempeuh minu le mipa tungah ap in ah Pasian in ah, tua kipanin leitung a khang khempeuh hong kizomsak in a tomin ci leng, Jesu vantung kah tak ciang nangawn zong Jesu tanga nang le kei ama na sem dingah Pasian muangtaka hong ap hi in ah, ama a up mi khempeuh, ama sang mi khempeuh i sungah a Kha Siangtho hong guan hi lai. Ama na i sep theihna ding Kha Siangtho letsong tuamtuam hong pia. I sung panin a tua Kha Siangtho gah namkuate gahkhia dinga a hong muang. Eite nuntakna tungtawnin ah mite in Jesu lim le mel i sutna tungtawnin ah ama na sem dinga hong muante i hih manin Pasian hong it a tam cih khawng pawlkhatte in ah kha thu tawh i kop ciang om kha inteh. Ute naute, tuni-in ah bang hang Pasian in nang le kei hong it hiam? Thu dang hi kei, thu dangdang hi kei. Thu dangdang hi kei. Pasian mahmah itna, Pasian ahih manin hong it ngiat hi bia, ute naute. God himself is the loving God. Pasian mahmah in a itna Pasian ahih manin ah, unconditional le conditional. A cih ni tungtawn zong kisai lo. A cih ni khat tungah zong kisai lo. Ei hihna tawh zong kisai lo, hih lohna tawh zong kisai lo. Amah mah itna Pasian ahih manin hong it ngeungau hi mai ve, ute naute. Tua ahih manin ah Pasian hong itna pen eite mihingte khuak tawh ngaihsut zawh ding hi lo. Bang hang Pasian in eite hong it hiam cih khawng mihing khuak khawng a ngaihsut zawh ding hi lo. Ama itna pen thuk cih takah thuk, zai cih takah zai. En bel ei tuahkhak thute hangin ah hong itna khatvei khangsak in, khatvei kiamsak leuleu in. Hong kiam pian leh pen Pasian kei mudah ai tam, Pasian in kei hong pampai a tam, Pasian kei hong taisan a tam cih dong en tun hi hang. Ahi zongin Pasian hong itna pen maw, eite hihna hang hi peuhmah kei, hih lohna hang zong hi kei. A tapa Jesu i san man zong hi kei, i san loh man zong hi kei. Milim i biak loh man zong hi kei. I thangtat loh man zong hi kei. Khamtheih zu le sate a kipan mi gensiatna, mi buhdahna, hazatna, duhhop huaihamna, mawhna tuamtuam i bawl man, i bawl loh man zong hi kei. Amah mah itna Pasian ahih manin hong it ngeungau, hong it mahmah hi maw. For God so loved the world. Ute naute, Pasian leitung mite it cih takah hong it hi maw kei. That he gave his only begotten Son. Begotten Son cih ciangin a tapa neihsun ci. Mang Lai Siangtho sungah en lehang, King James Version tawh New American Standard Bible tawh New King James Version tawh, version thum ah pen begotten Son ci-in ah, tua lo ah pen one and only Son, khat bek le a tapa neihsun. Ahih kei leh version tuamtuamte, the Son of God, Pasian i tapa ci-in ah na kigelh in ah, Muyin kammal ah Greek sungah monogenes ci-in ah, monogenes i a khiatna in ah pen bang hiam cih leh begotten Son cih ciangin pen bang a gennopna hiam cih leh Greek tungtawn in ah, gentehna in ah, Pasian in ah Mary tawh kiteng in ah tapa nei cih dan, mihingte khuak dan hi peuhmah lo. Ahih kei leh Pasian in zi nei in ah tapa nei, tapa khat bek nei cih dan a mihingte khuak a ngaihsut thu kammal hi peuhmah lo. Pa le ta kizopna ah, pa ta omkhopna, pa ta zingvai nitak vaihawmkhopna, pa ta i innkuan sung vaihawmkhopna, pa ta i kikholhkhopna tawh a kigen monogenes a cih kammal a kizang na hi gige, begotten Son a cih pen. Ci le sa hanga nupa suak in ah ta nei cih dante hi lo. Sungah en lehang, Hebrew lian 11 neu 11na, Hebrew lian 11 neu 17na en lehang, Abraham in ah tapa khat neihsun Isaac ci hi. Begotten Son cih kammal na zang ahi ve. Tua leh Abraham in ah Isaac bek ta nei maw? Nei lo. Ahi zongin kamciam tungtawna a neih tapa khat bek. Tua ahih manin ah mundangte tawh kammal zat kibang lo hi. Tua mah bangin zong Pasian tapa neihsun i cih pen, te naute, amah pum khat. Johan a lian 1 a neu 1 a kipan, Piancil a lian 1 a neu 1te, Piancil a lian 1 a neu 26te ah, van le lei a bawl lai a kipanin ah, a piansak a kipanin ah Pa, Ta, Kha Siangtho kiholim-in ah gelkhawm semkhawm ahihna. Midang peuhmah vantung mite tawh gelkhawm, thu vaihawm khawm hi lo, begotten Son a cih pen Pa, Ta, Kha Siangtho, to thum khawm Pasian khat bekin ah vaihawm khawm ngekngek ahihna kammal pen only begotten Son a cih kammal pen Greek tungtawn le King James Version, tua le New Standard American Version le New King James Version tungtawn in ah kitel sitset hi. Tua ahih manin ah Pasian in ah a Tapa neihsun hong pia in ah, whoever believes in him, tua Tapa Jesu a um mi khempeuhte in ah kisia loin, ci hi, kisia lo ding, but have eternal life, nuntak tawntungna ngah ding. Amen. Amen. Nuntak tawntungna i ngah nadingin ah Pasian in bang sem ei a? Pasian in bang sem ei a? A Tapa neihsun Jesu singlamteh tungah sihna hong thuaksak in, tua tawh hong itna hong lak hi. Tua le Pasian pen kua hiam? Pasian pen eite Honpa hi nginge. God is our Savior. Te naute, tua thu Pasian hopihna a ngah nai lo i om khak le maw? Pasian pen eite hong honpa, eite hong honpa. Koi banga hong hon a nia? A Tapa neihsun Jesu hong pia in ah, si nawn lo a nuntak tawntungna i ngah nadinga a hong honkhia Pasian hi vaw, ute naute. Bang hun a kipan hong hon ei a? Piancil lai pek Eden huan pan hong hon ei. Abraham, Isaac, Jacob, Israel mite Egypt gam pana Canaan gam dong a tomin kan phei leng Calvary singlamteh tung. Tuma kum 2000 lai. Tu dong mah hong hon, hong hotna pen bang hi a, hih sungah en le hang present tense tawh, present tense tawh hong gelh ahi ve. Tu laitak pisuh pangkal ah hong hon, hong hon hon lai na. Singlamteh tung bek a hong hon hi lo, tun zong hong hon. Mailam ah zong hong hon toto lai ding. Leitung a i nuntak sung tawntung. Te naute, hih thu i lungngai khawm, i lungngai kha ngei hiam? Pasian in hong hotkhiatna bawng en Calvary singlamteh tung bek sa hiam? Na si ding hi cih na panin ah sisak lo hong honkhia leitung mi tampi tak kibehlap. Kan phei le hang, Abraham zong milim biakna panin ah honkhia hi. Isaac, Jacob, kan phei le hang, Israel mite Egypt panin ah Canaan gamah a honkhia hi. Tu laitak ei leitung mite a dingah etsakna hi ve. Te naute, Thuciam Lui hun lai-in ah mimal in honkhia in ah, Piancil hun lai-in ah, Abraham te, Isaac te, Jacob hun lai-in ah, Egypt le Canaan kikal in leuleu le hang mimal hi nawn lo in ah, Moses te, Aaron te, Joshua te zangin a minam bup a honkhia hi vo. Pasian hotkhiat dan kibang lo. Calvary singlamteh tungah pen Israel minamte bek hi lo in bang ci a, Calvary singlamteh tung pan leitung mi khempeuh honkhia hi vo. Amen. Hong hotkhiat dan kibang lo bek ahi, a zat a method kibang lo. Ahi hanga Piancil hun lai, Thuciam hun lai, BC hun lai a, BC mah hi a, beilam kuana Mosi te hun lai a minam a honkhia, Calvary singlamteh tung leitung mi khempeuh hong honkhia. Tuni leh, tuni leh, te naute, tu laitakin ah hi zo nawn kenteh i cih, hi thei nawn kenteh i cih, aw, kei pen, kei a pen haksa deuh. Oh, haksa lua. Hi zo nawn mahmah khente. Ka sipuai hi ke semsem. Credit card la dim semsem. Ka bill zong pen delh cih taka delh. Tua ciang overtime double ka sep lo a bang piang nawn peuhmah ding. Ngaihsut dan a i mu thei lo. Inn lamte la message khawng lut le khawng pai le sum ngetna hi zel vak maw ci si bang khang kei mah ta. News en leng la lausak zel. Momno news kai suk kai tu leng zong. Tua tengah thupiang tua hi den kei mah ta. CNN News, Fox News en leng lina launa bekbek. I hon khempeuh, i muh khempeuh launa vive. I personal Facebook en leng zong kitotna, kiselna bekbek. Maw. Lungnopna peuhmah om a, lauhna vive, dipkuat patauhna bekbek. Tua panin ah Pasian hong honkhia zo ding hi hang. Khat veivei kilunghimawh thei. Lunghimawh lua leng i cianga i ci hong nat lawh. I nasep deih taka hanciam hi nah. Pawlkhatte nipi ni bang sem kei, nipi ni i sep lo a bang ci nawn mawk dih ci. Te naute. Tua pen a hang a dang hi kei nah. Pasian pen BC hun lai-ah hong honkhia pa, um sang nuntakpih. Calvary singlamteh tungah hong honkhia pa, um sang nuntakpih. Ka honpa, ka Topa. Lunghiatna khat zong om nawn, om peuhmah kei. Ahi hang tuni a i zingvai nitakvai hong honkhia zo lo dinga ngaihsun khai viang uh, te naute. Te naute. Zomite America koi pawlpi, koi pawlpi ah zong kikhawm mi kiam mahmah ta. Bang hang? Pasian pen eite hong honpa in ah um lo hi lo napi hangin ah present tense tu laitakah hong honkhia pa dinga nuntakpih zo nawn lo. Muhna, zakna tuamtuam tawh. Te naute. Tuni in ah kuaman theihpih kei khanteh, siatna tuamtuam tawh kidiah kha ni teh. Na nat na satna tuamtuam, na ummawh bangin ah zong hong damsiang mengmeng lo khai ding. Mi tung na gen ngam lo, nang puak khop om kha ding hi. Te naute. Tuni in ah i biak Pasian in tu mahmah in zong kei hong honpa hi, nang hong honpa hi cin na muan na zahzah pen a hong hon den Pasian a bia hi hang cih tua gen nuam hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Present tense man ta, future tense a zong nuntak tawntungna a hong pia ding. A hong pia ding. Johan lian 3 neu 17na, 18na en leng, tun na up leh, tun Jesu na san leh nang nuntak tawntungna ngah. Tun na san kei a leh tu mahmah mawhsak thukhenna a thuak khin ta na hi ve. Present perfect tense. Tu mah a thu hi napi in ah a hi khin dan a kigelh ahi ve. A neu 18na sungah en lehang. Te naute. Matthai lian 11 neu 11na en lehang. Leitung mite lakah tuiphumpa Johan a lian pen hi a, vantung gamah a neu pen hi ci. Bang hang hiam cih leh tuiphumpa Johan, Jesu Calvary singlamteh tungah a hong sih ma-in amah a nuntakna pai khit in ah, ei Pasian hehpihna sungah nungta kha in ah, tuiphumpa Johan i en mahmah. En un, leitung mawhna a piakhia ding, a puakhia ding Pasian tuuno ci-a tangkopa sang vantung gamah i lianzaw ding hi. Amen. Khutbetna tawh Pasian pahtawi ziahziah ni, pahtawi ziahziah ni. Halleluiah, ute naute. Bang tawh lungdam huai hiam? Tua ahih manin Calvary singlamteh tungah Jesu khatvei a nuntakna hong kipiakkhiatna pen, te naute, a beisa thu hi. A beisa hong hon Pasian in ah tun zong hong hon zo lua hi. Eite honpa hi. I haksatna tuamtuamte Topa tungah kiko ding, Topa kiangah suan ding hi hang. Vangik pawm mite khempeuhte aw, ka kiangah hong pai un. Ken tawldamna kong pia ding a ci. Pasian kiangah i vaite ngap ding hi hang. I vekpi in dingto ni in ah, ute naute, tuni in ah Pasian hong itna in a kizom paisuak i itna hi. Worship team te hong kahto un ah. Pasian hong itna mah phat ziahziah in ah, Pasian hong itna mah lungngai khawm in tuni in ah nang le kei in ah i biak Pasian in ah past tense, nidang a hong honpa bek hi lo in, present tense, tu mahmah zong hong honpa hi in ah, mailam ah zong Jesu hong pai kik masiah eite hong hon toto ding. Ama hong itna hi in ah a kimang paisuak, a kizom paisuak itna tawh kidim itna Pasian ahihna maw. A thakin ah i lungngai khawm ni in ah kong zawn nuam hi.